Seyda Biryar erê danana planan heta çend çi hed yanî ya giring e bo hindê ku em bişên wekû bêjin teraziyekê bidanîn navbeyna dîvçûna zanistê şer'î û mijîlbûna dinyayê wekû dibêjin. Mesela xwendina ilmê şer'î û dîvçûna dinyayê divêtin ev pisyarat asıl da bête tefkîk kirin yanî ji vekirin ka meqsedayî dîvçûna dinyayê çi ye. Talibul ilmê heqîqî evê me gotiyê talibul ilim me behs kirî şûla wî ne ew e dîv dinyayê biçît rastî. Şûla wî taleba ilmî ye. Asıl da lazim e evê talibul ilmê heqîqî bît xwe muteferrix ket bo taleba ilmî, ilmê şer'î da derheq derkevî çunkî bi rastî mesela taleba ilmî meseleyeka berfireh e. Ev e ew talibul ilim ew ê ku recaa hindî me bo hey ku bibîte kesekê alim ku ew bi şit sibayî cîlekî terbiyet ket ji talibul ilma. Ema ev ê nûke gele cara xelk bijîne talibul ilim û em jî wisa gele cara dijîne talibul ilim ev kesê dersa ve mijîl, ilmî ve mijîl, hesken tiştekî ji dînê xwe bizanin ev ê henê. Ev kesê henê her êkil dîf muhtaciya xwe muhtaciya xwe taybet di şûlê xwe de ew hesket mesela yekê bibîte dextor, yekê hey muhendis, yekê hey bibîte mesela saiq taksî, yekê hey ber met'emê şûl diket, yekê hey dewamekê diket li dairekê muwazzif e, yekê hey dikana hey ila axirihî. Ev ê henê her êkil dîf şûlê xwe, dîf micalê xwe Dê bernamecekî danît min navê kiribû eqel qelîl hosa dîf Doktor Abdurrahman Zakir Haşimî wana ev navem bo dana bû. Min dersê şexsiyetê de behs kirîn ev meselê heb tafsîlî her kesekê dit go xubdetê go xubdete wan dersa inşallah îstîfadê jê bînîtin. المهم kurtî dîf muhtaciya xwe û li dîf pêdiviya xwe rojane ka ew çi şûl diket Ew çi kes e, çi dişî de zîrek e, çi biwarî de, heta çi hed divê tu ji ilmî bizanîtin. Hal dî vê çendê xerê ev hedê bi xwe danît. Û erê giringiya cedwelî bo vê çend e? Ez neşim bêjim giringiya wê hinde ye, yanî min çi miyar nînin, bes ez şim bêjim bê cedwel yanî zehmet bi şêt bi diristî vê şûlê bi rêve bibet rastî. Belê Seyda, barakallahu fîkum. Seyda Bêjît xwendina kitêba di vî demê em nûketê de geleka kêm bû û taybetî di nav wekû dibêjin çînê cihêla de. Erê û Seydayê çi ye bo xwendina kitêba? Xwedê ew mişkîlan bey nûke xir serendê bû mesela teşettutê manê teefuna demaxî yanî meselen demax wextê genî bû xelas tiştî nawergirî tehemilê naket nagehîtê û Ev mişkîla ya qîraetê yanî hindek ulema behs dikin yanî hindek kitêbê hatine çêkirin ser vê mesela min ser taxift wekî teşettutê û xeyrî wê. Êkî ji wan îlacê wana da yanî min muhazirê de ji bîr kir behs kem. Êkî ji wan îlacê wana da ku demaxê mirovî piştî berê bi zivirî te ve xwendine. Boçî xwendin êkî ji emeliyet eqliyet ecêb e. Ê gele fayde ji ber hindê xwe muhîm e biçîka yanî zîka fêrkene xwendin û nivîsînê û fêrkene hindê tiştî bixînîtin ji ber emeliyeka eqliya qewî ye gele gelek. Muhtacî terkîzê ye û muhtacî tefkîkê ye û muhtacî yanî tehlîlê ye xwendin. Lew yanî yê vêtin demaxê xwe bizivirîn te ve wekî berê hizirê wî tabîî murtah vê xwe fêrkete xwendinê. Bes mesele çi ye? Manê madem rexbeta xwendinê ya kêm e lazim e sehkete tiştekî bûyî xweş li dest pêkê. Bûyî xweş. Xwendina rîwaya yanî romana meselen. Ev romanê bi lûxetekê sehl hatine çêkirin. Heta bila ne ya dînî jî bît bes elmuhîm zarar tê de nebin. Ne ew çikî ten romanê xeyaliyê yani ful zarar û filan û tirsêt ne tabiî û nizanim. Ne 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 ê heyn adî hindek romanê hatine çêkirin sehlin. Ev e bo hindê de bes fêr bibîte ededê xwendinê. Wextê fêr bû xwendinê hêdî hêdî inşallah ji wê rê ve diçite wî canibî yê wî divê tê de bixînît. Bes elmuhîm bê xwendin Yani bê xwendin tu nabiye talib ilm. Bê îtîla tu nabiye yani divêtin çavê me yani em ê beref rêkekê ve çin hindekê dî berî me çûyînê. Ew ê berî me çûyînê çawa çûyînê yani Şêx Elî Tantayî behsê xwe dikir got min ser xwe kiribû nedir wextê emrê min 10 sal got ez her roj sed para bixînim. Wextê emrê wî 10 sal. Wextê mirî emrê 92 sal bû haş min ve. Min hesêb kirin taban kiça wî digot kiça wî digot got xwe wextê bavê min li ber min jê nesax got nesaxa hemiya derman bi rexve bûn bavê min kitêb rexve bûn. Min hesêb kir heger meselen el ser sed para bi tenê heger ew ez zanim piştrast ewî zêdetir sed para dixwendin bes min ser sed para hesêb kir heyata wî bûne nêzîkî 40,000 kitêba. 40,000 kitêb. Ê Elbanî her wasa îtîla ser 40,000 kitêba hebû. Yani wextê behsê wî dikin. Siyotî her wasa ser 20,000 wê ve hebû. û gelek ulemayê dî me gurê bûn yani ha eve sîreta vo eve yani dimahîkê bine eve. Çawa eve bûne eve ku faydekê husayê mezin li ummetê bikin ku bibine qudwe û îman bûye piştî xwe mesela xwendinê wê tilayê. Yani rastî jî mesela vîdeo tescîl û tiştê wisa yani harîkarin bo mirovî bes dimahîk her kitêb xwendine. Rast e Seyda, Xwedê te parêzî. Dolahî ez bînim Seyda tesîreka baş ya lê kirî û Seyda biryar tu nabînî xaseten piştî ev TikTok û Snap ev tişta hatî ku xelkî wekû dibêjin pîçekê tembel kirî, pîçekî fêdî heta vîdeoya fêle vîdeoyê kurt kirî meselen 30 deqe, 30 saniye, 20 saniye. Erê Seyda tu dibêjî ev tesîrê hindê nebît ku meselen heta mirova ji xwendina kitêba jî sis bikin. Nexwendina kitêba ew nûke sohbeta min xirse hindê bû Seyda Mehran. Ku mesele hema xilas ne kitêba hema hemî tişta di heyatê tê nagehît û tehemila çi tişta nake 30 saniye zêdetir. Yani ke qaziye bes xwendina kitêba ba em da bijîn babo dê Allah hemî bikir taleba ilmî nahên. Bes xilas yani ev qaziye henê ev qaziye henê alemiye min gotiye bijîn demagê genî yani ev xwendineke mezin e ha. Yani werî hat xilas çi tişta tê nagehît tehemila çi tişta nake ji ber hindê sehke muhtewayê di vîdeoya dersa û filan berê xwedê pitiriya wan mesela مثلا em dibêjin muhazara ne muhazareyê mesela seydayekî ne kîş kitêba şerh kirî em dibêjin fiqh muyesera şerh kirî sehkê müşahedetê اغلب hemî ew niyet heta deqa dehê 15 tine sehkî şurve tamam nekiriye çikî tehemilê naket vêca yê tehemila guhdanê nema û vîdeoyê tu dibêjî wî tehemila xwendinê hebî çunkî mesela çawa ye min muhazarê de behs nekir çunkî min neviya biçime qaziya ilmî rastî bes nûke yanî bi zor te pisyar kir do şerh kem gelek muhîm e çend tiştekî muethiratê wê pitir bin mirov pitir tehemila wê diket yani mesela heger ez tiştekî gulê bibim ez mesela tehemila 10 saet dikim bo nimûne mesela bes heger ez tiştî gulê bim û bibînim dê tehemila 20 saet dikim çunkî du muethirin çi guh û çav درست e heger tiştekî gulê bibim û bibînim û tam kemê tamê jê bînim ez dê pitir tehemilê digel dikim ê ev sosyala nûke çi mişkîle çêkir sosyala nûke çi mişkîle çêkir mişkîla hindê çêkir ku sîh deqa da gele muethirat bû te kirine digel da yani sehkê malayet axvît vîdeo jiye û nivîsan jî hatite ser û ahateka hezîn jî hat berra û hinde cara vîdeo jî berra hatin Tu fêrkiriye hindê ku heta tu guhê xwe bide tiştekî lazim e 10 tiştên muesir pêk vebin. Ma ne wisa? Piştî hingê tu vîdeoyeka dî bînî ya çi tişt ji wat gel ne tu tehemilê nakey. Bû te nexweş e. Lew vêca hindek seyda min dîtin yani me muhazara xwe kamil an xutba kamil a hatet kirîne berra xwe xweş serê xwe heta axîrê a hatet kirîne berra. Yani hoş ber hindê çikî xilas xel fêr bû hindê. Xutba kamil seyda ma ne? اه خود خوش اولی حتی اخیری آهاد بود ما چه دعوه يعني اولی يعني تو عادية طاغي ساكي آبش تأثير هندي سيدا كو خلاص دماغوية دي قبيل ناكد تشتكي إلا نه تشتك سي چهار تشت مؤثر بيك ود قلبن اي خواندن خود تشتك شوت قالينا لو تحمل ناكد سیده gelek cara me dîtin hindek babet feqî ahat dana neser. Ê baş da bêjin hindek babetê te mesela îmanî ne eh pîçekî pitir mesela حماسات wê zêde dike bes me babetê feqî û ahat. والله تشتت عجبت مديتي او قالك وقت كان نشيدك هاي سر كورونا يا چگري عالم دانا سر صالح فوزاني وعالمة مازن و يعني او من انت كيف اقتحمت الارض قاطبة سر كورونا يا چگري يعني یا دانا سر عالم یا دانا سر ملا یا دانا سر چه خدای یاری کار بید. خدای راضی بی خدای پارێزی. سەیدا بریار دبێژیت زانست شرعی السەرکێ فەرزە. پیغمبر صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. يعني داخواست کردن زانین فرض سر هر بسرمانه جن بیت یا میر بیت. بس خلاف یا چه ده که چه قدر جه فرض سر. يعني فرصنين همي ببنا فقيه شافعي آنيت حنبلي آنيت الى اخره نه نه. بس فرض هر یک تشتكي دين خوب زانيت فجا امام مالك شو تقول؟ قلت انظر ما يلزمك من حين تقوم الى ان تنام والله اعلم لفظه يوصى قلت فهذا الذي عليك يعني سحكي وقت تشخوض بحد تنفي تو محتاجي شد بيش ديني خو او تشا ستا فرضا يعني تو محتاجي دست نفيجي مانا اذا فرض ستا تو بزاني دست نفيجي درس شويه تو محتاجي نفيجي فرض ستا تو بزاني نفيجي درس شويه تو محتاجي مثلا زكاتي تو خدان تجارتي فرض ستا تو بزاني تو خدان تجارتي دي ساده بيجين معاملات فقه معاملات ومالي تو محتاج هندي فرض تو بزاني اذا هر یکی محتاجیاوی کاچه بس المهم سر همیا فرضه والله اعلم. بارك الله فيك يعني او تشتي دي سيدا تقريبا بيتا فرض الكفايه ما سيدا. Tiştê zêdetir bide ferdul kifaya belê. Belê, barakallahu fikum. Seyda eger kesek bo nimûne biçîte sefra an derkeftena bo wekû dibêjin fêrbûna zanistê şer'î û dayik û babê di wî rêgir bin, erê di vî haletî de dê guhdariya dayik baba ket yan ne? Ez neşim rastî çi biryara bidem çi cewabê mutlaq bidem bo hemiya ku bêjim dirist e yan nedirist e. Me yanî meselê gere tefsîlatê dide hîn bo nimûne meselen dayik babê tu muhtac wî ne yan ne muhtac wî ne. Eger muhtac bin yekê dî heye çavê xwe bide te yan yekê dî nîne. Yan jî ew talebe talebeyekê mucid e yan cemaetê sefre ji ber sefrê dîşte elmî ne ji ber elmî dîşte sefrê. Yanî eve jî manê ji ferq in new'en. Seyda Efwan ez bêjim ev kes ev pisyar kirî yanî hema xudanê vî pisyarî bi xwe divê mubaşir bo seydayê biket da seydan dek pisyara jê biket mana Wallahu alem. Mil dey bite. Law min ev cewab ev tefsîle da yanî da bizanin çawa ye. Bes am yanî am eger hat û yanî dey bab rêgir bûn mirov mihawilê biket bi lutf bi rehm yanî tê bigehînîtin û hema am yanî ev nuqteka muhîm e ser talib ilmî min vê dibêjim yanî bila kes pisyar jî nekir bî rastî. Mesela têgihandina deybaba bo nefsiyet û şexsiyeta talib ilmî gelek gelek muhîm e. Yani talib ilm vê gelekî herîz bît li ser hindê ku deybabê xwe mala xwe dewr berê xwe xwe bigehînît gelekî herîz bît. Xwe bigehînît yani çi? Zanît ew çawa wî dibînin dînawa dirist ket. Neka ew çawa xwe dibînît. Êkiş nasihetê mamosta Xelîlî Xwedê parêzî derecê tu bilind ket gunehê tu xefrînît ezîz ket dinya û axretê mamosta Xelîl Kelarî. Êkiş nasihetê tu gelek gelek tesîr li min kirî û fayde li min kirî û yanî bo min remzaya ew nasihete. Nimûnek bo min îna carekê bo me em çend biraderek bûn lev. Behsê êkî dikir gel mesûlekî daxift. Êkê dîndar gel mesûlekî daxift. Got ewê mesûl got ewê dîndar got divêtin çi cara bo hewe melel çênebît ji xwe dane niyasînê. Yani fi'len em gele muhtacî hindê ne xwe bideyne niyasîn. Gele gelek. Bo mala xwe, bo mirovê xwe, bo dewrûberê xwe çikî me naniyasın. Me dirist nabînin. Vêca aha vê muhawilê digel dey babet xwe bikin bawer ke inşallah di tarîkar bin ew jî. Û Rabbil Alemin yani ebdê xwe ceribînî rastî va mesela de da. Serî pêdiviya sabirê bikêşîtin û bi xwe pisyara seydayekî biketin da pitir yanî deqîqtir cewaba wî bidet. Wallahu alem. Xwedê te parêzît ya Rebî. Seyda Biryar gelek kesê hey ji taleba yanî fi'len xwe diwestînin û dîf taleba ilmî dikevin xwe dînî da şareza dikin. Bes Seyda digel hindê dibînî yanî serederiya digel ya bi zehmet e, tebîetekê nexweş e hey. Yanî ne mirovekê sehl e, mirovekê hindek cara yê ezman reş e. Vêca dibêjît ev ê tosa erê çawa mirov çê digel hind ku taleba ilmî jî diket xwe zanist şerîetê de şareza diket gel hindê zuhdê û teqwayê û yanî exlaqiyata jî li dev xwe peyda ket. Bes efû pisyar çi bû çawa şêt weket an çi ez tê negeştim. Seyda gel hindê ku mirov yanî dîvçûna zanistê şerî biket taleba ilmî biket çawa şê zuhd û teqwa ya xwe jî zêde biket. Ji xeletiyê ye ev her du kes jêk bêhne cudakirin Seyda Mihran. Yani hizir ken ku ev du tişt jêk ferq in. İlim û exlaq. Ji xeletiyê jêk bêhne cudakirin. Hema ew xwe ilm e. Yani naçêbît naçêbît. Kesek hebît bêt bibîte bisurman cüzekî ji İslamê bigirît û cüzekê dî terk ket. Exlaq cüzeke ji mezintirîn û muhîmtirîn cüzê dînî. Yani ulema dînî xirit kene sê qism. Dînî xirit kene sê qism. Dîn xir. Ya yekê eqaidin, ya duê ehkamin, ya sê exlaqin. Dîn xir ev sê tiştene. Yani wextê îşkal hebît et exlaqiyata de îşkala heyt sêka dînê xwe de. û muşkîle yani ew hedîs ew hedîsê hatîn ser başiya exlaqî pitirin ji wan hedîsê hatîn ser taleba ilmî. û ew hedîsê hatîn ser fadlê exlaqî mastirin ji wan hedîsê ser taleba ilmî. Ya ecêb in ecêb. Yani tu dizanî gotî pêşiya pêxemberî hate kirin sallallahu aleyhi ve sellem ehsenul muslimîn çêj xira çêtir gotî ehasînhum exlaqen. û gotî innel mu'mine la yudriku derecete saimil qaimi bi husni xuluqi geyte derece wî projê xirib rojî şevê hemiyê nivêşt kirin bes bi exlaqê xwe yê can. Ey man ev yani wallahi ev şey gelek gelekî mezin e. Lew Ibn Qayyimî çi digot? Ibn Qayyim yani ev qaide divê talib ilm xwe lê hişyar kin. Gotî men faqeke fil xuluq feqed faqeke fid dîn. Çi exlaqê wî ser te da dînê xwe de ser te da. Xelas û çû. Yani ew hizir ket ku ew hat ders xwendin û kitêb metin metin ji ber kirin û filan û exlaqî wî kirêt bît ewî şûl hermand. Ewî gunehê kir şîna xêreke rastî. Çikî zarar gihande xelkî û û zarar gihande dînî bi xwe jî dîn û taleba ilmî û talebul ilm çavê xelkî de kirêt kirin. Û ew çiş dînî nizanîn. Madem çiş exlaqî nizanîn çiş dînî nizanîn. Yani zanî mesela çawa ye? Yani heçe ku bêjin ew dînî çi tesîr wî nekirî neşê tu wî dînî çi tesîr li kesê dî biket. Xelas û çû. Maşallah. Barakallahu fikum Seyda Aziz. Seyda dibêjit hindek talebeyê hey Gel gava du kitêb, kitêbek du kitêb xwendin, vêca dê dest avêne tekfîrkirin û tebdîhkirina xelkî. Eger Seydo pişek ser van babeta bo me axiv ba. Mesela tekfîrkirinê. Ser vê mesela henê mesela ku talibul ilm zîka xwe bavêjine merteba ya tebdî'ê û tefsîqê û tekfîrê. Min her digot carekê ez dê mihawilê kem xerîtayekê çêkem. Xerîta çi? Xerîta ilmê şerîetî. Ku şerîetî çend ilim hene û her ilmekî çend qisim jê çin. Ku ev mesela hene mesela tekfîrê û tebdî'ê dikevine kîj zawiyê do bes bû bû xelkî diyar kem ku ku ev ê hene çend tiştê hêlan û yê çavê. Yani bes fikre ev e çend tiştê hêlan yê çavê. Mesela tekfîr, tebdî meseleyeke ji dînî yê bêjî ne ji dînî ye ew ne ji dînî ye. Dirist e. Yani êk bêjin dînî de tekfîr nîne, êk bêjin dînî de tebdî nîne ew yê xelet e wekî çavê rojê yê xelet e. Dînê me de tekfîra hey tebdîa hey. Dirist e. Bes tekfîra dirist ya bi heq û tebdîa dirist ya bi heq. Û ew dêket yê şûlê wî û ew ê di vê şûlê de şaraza. Boçî ez vê axivnê dibêjim? Çunkî evê di vê axivna henê gulê dibin. Wextê mirov bêjte vê şûlê neken ya şova mirov bêjte tekfîr dîndanî ne dihêt bêjte bira rexekê dînî la ilahe illallah û la ilahe ewlî nefiye paşî îsbat e û İbn Sîrîn ya gotî lewla l-îsnadu fi dîn leqala men qala ma qal henî an inne hadha al-ilme dînun fenzuru amman te'khuzune dînekum dê bo mewzuekî veke newsîk û new bazar. Bira min negotiye tekfîr nîne, min negotiye tebdî nîne, min negotiye tefsîq nîne. Bes ev e şûlê hindek e. Tebdî û tefsîq mertebeyeka ilmî ye mirov digehîtê va tişta diket. Ne ku tiştekê zewqî ye û ferzeka am e. Yani çawa? Xwedê Teala ser me ferz nekiriye ku em rabîn kit kite pijmêrîn ka kî kafir e kî ne kafir e. Ebeden ne çi ayet Quranê ve dibêjin ne çi hedîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Û ser me ferz nekiriye jî em rabîn pijmêrîn ka kî mubtede e kî ne mubtede e. Yan jî hindeka şwê jî biriye derê ku pijmêrîn ka kî mubtede e. Tijmêrîn ka xeletî tî mubtediî çendin. Ya ho kirî ho kirî ho kirî ho kirî ho kirî ho kirî ho kirî. Yani ev dînî de nîne. Yani tu lê bigerî ev ev teşeddud û teemmuqa wa kirî xeletiyet hindeka da. Xwe meselen xelkî cehmê ku rê safwanî da nekirîne. Ku hosa vê raçin xeletî tu pijmêrin. Vêca taban muşkile dê jê çêbît. Muşkile mezin dê jê çêbît. Muşkile mezin çi ye? Ya êkê ew kese xwe bi xwe dê ji ilmî vebît ew ê wediket. Yani ez vê hewa piştrast kem. Dê ji ilmî vebît. Muşkila duê Çünkü hema ew wekir ew nema bi ilmî vemanê. Wextê çû tebdî'ê tekfsîqê eve ne ilm e. Tefsîq û tekfîr eve ne ilm e. Eve hukmekê qedaî ye ji mecbûrî têde dan. Hukmekê qedaî ye ji mecbûrî têde dan. Aha. Eger eve ilm ba wextê berê de mesela طبعا نظام او دینو که چه بجن ها پادیاره او اسناد نظام چه او نه علمه ده دینو که همه خو بینو خو نکن و heger eve ilm ba el destpêkê wextê selef hat taleb û ilmî dikir di ewlî va tiştanî şade. Bes tu dê berê xwe dê meselen êkî wekî Buxarî an êkî wekî Tirmizî. Eve îmamê ummetê bûn an ne îmam bûn? Îmam bûn. Wan heq hebû behsê xeletiyê rawiya bikin an heq nebû behs bikin? Ne heq hebû, ferz jî bû ser we behs bikin. Ferz bû, ferz eyn. Dirist e? Baş e. Ewa çawa behs dikir? Bi gelek heder belkî hindek ji wan alima ji xwe tirsiyan digot em nizanin di çawa çîne dev Xwedê alimê cerh û tedîlê bûn ha. Digot em nizanin di çîne çawa çîne dev Xwedê me behsê xeletiyê di alemê ha kirî. Ê sehkê ew ê li kîrê û ev ê nûke li kîrê. Ev ê nûke fexrê bi xwe bi hindê diben behsê vê çendê dikin. Yê kîngê tirsiyan di çawa çîne dev Xwedê behsê xeletiyê di alemê ha kirî. Û ev ê meşhûr e ji gelek eîmê ulema ne êkî bi tenê jî. Û wextê hatin teleb û ilmî dikir. Ewana hedîth bû xelkî digotin an rawî ewlî bû digotin. Hedîs bû xelkî digotin. Çûne meclisa Ebdurezaqî Xudanê Musannefê hedîs xwendin. Çûne meclisê İbn Ebî Şeybeyê hedîs gotin. Çûne meclisê İmam Ehmedî hedîs gotin. Wextê ilmî de pêş keft, teqeddum bû, şûlê wî bû rîwayeta hedîsê şinî şwêrê ve rawî nîşa dan gotî evê henê zayîf e, evê henê sahîh e, evê henê xeletiya kiriye, evê ixtelata fî axirî umrî îlâ axirî. Ev ilmê henê zîka nîşane da. Boçî zîka nîşane da? Çikî şûlêkê gele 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 gelekî bi zehmet û bi tirsa tu dê behsê hindeka dike yê mirîn çûyîne dev Xwedê. Ji ber hindê tu nabînî yek alim bi tenê, min ev daxwaza gele cara şo birader dikir. Tu nabînî yek alim bi tenê di merhela teleba ilmî de xwe bi va tişta ve mijûl kiribît. Merhela teleba ilmî ha. Ez dizanim dê bêt pa behsê xeletiyet Bişr el-Mirîsiya kirî. Ew ê behsê xeletiyet Bişr el-Mirîsî kirî kî bû? İmam Ehmed bû. İmam Ehmedî kengî behsê wî kiribû? Wextê emrê Îmam Ehmedî ji pênciyê wê ve û ew nêzîkî 40 sala bû di nav ilmî de bûye îmamê dinyayê xirê şinî ew sohbeta kirî. Ê eve hêşta tu şinî hatiye di nav de tu hizir dikê tu wekî Îmam Ehmedî yan wekî Buxarî eve mişkileka gelek geleka mezin e. Ê tu rast ilmî ji hindê dest pê bikey il xeletî di xelkî bigerî eve eve cerîmeyeka geleka mezin e. Û tu tu ê ji zawiyeka geleka şikestî dest pê dikey. Yani destpêka çûna di nav dînî de ya çi tiştî ye? Lêgeriyana xeletî ya. Û eve qaîde ye dînî de Ibn Qeyyim dibêjî û xeyrî wî jî. Yê bi eybêt xelkî ve mijûl bû eybêt xwe ji bîr kirin. Yê bi eybêt xelkî ve mijûl bû eybêt xwe ji bîr kir. Lew mijûl bûn bi van babetê tenê ve tu nabînî yek ji ehlê ilmî eve min got ez diaxivim ez olim çi ye hebî cî bila bom firê ket. Ez paşê dê tescîlekî me xwar dê me ez ê lê vebûm ez ê xelet bûm gelê xelkî. Êk nimûne bi tenê hat tarîxê de êk nimûne ne gelek. Ku di wextê teleba ilmî de bi van mesela ve mijîl bibin. Wekî yê dinûke û xilas. Bes tu nabînî xwe yekê ji wana jî. Lew divê mirov hişyar bît. Ji ew jî ji dînî tirsiyan. Ewana jî hingê fitne hebûn. Wekî nûke û fitnê tu yê şêr nûke master jî bûn. Kes nebêjit ev fitnê nûke hingê nebûn. Ne ne çi fitna hingê hêj nûke master bûn. Wallahu alem. Xwedê te parêzê Seyda Barakallahu fîkum. Seyda min 5 deqe bi tenê dibin wext bibore efwen. Vêca ka dê çawa şê berêk veyîn. Bêşte razî bît. Seyda eger tu bizanî dê mecal hebît pîçeka dî wextî bo me dirêj ke çunku bi Xwedê gelek pisyarê hatî û hema kurtî ser re biçîn jî dê baş bît. Da seh keyn înşallah ka di xwe dara çawarî kar bît. Xwedê te parêzît. Seyda dibêjît em çi bikeyn dar ser vê rekê berdewam mînîn. Hindek eger eger Seyda bo me behs kiriban. Çi bikeyn dar ser vê rekê berdewam mînîn. Bila ser vê rekê bin. Ez dikeneşim çi sebeba ji dev xwe çi sebeba ji dev xwe bidanim bêjim wisa wisa. Em muhtacî hazirkirinê ye bi Xwedê. Mesela sebatê muhtacî hazirkirinê ez nizanim çi bêjim noke. Xwedê te parêzî. Amin. Ava ne revîne ji pisyarê ez nizanim yani ne ku min ji berindê wextê kêm e. Rast e. Wala gelê xwişka bira bi Xwedê hindek pisyarê te yî pêdivî bi hema wekû Seydoy gotî pêdivî bi muhazireka kamil e. Vêca her pisyareka me hêla yan me neşa cewab deyn gerdana me aza keno ya ji min bê dê bo Seydoy bêjim înşallah dî fişanê dixwe. Seydo dibêjît Bêjît erê baş e yan xirab e mirov rojê gelek dersa bixînît bo nimûne ji spêdê heta nîvro yan ji êvarê bes dersa bixînît ser youtubî wek bo nimûne gelek car em çîne mezraa dersa dixînîn spêdê heta êvarî heta dizivirîne mal. Barakallahu fîk. Wa fîkum barakallah evel dîf mirovî dimînît bira evel dîf mirovî dimînît bo hindeka gele baş e bo hindeka gele xirab e ji ca ew divêtin ew bi xwe bi xwe pisyar ket xas. Belê. Barakallahu fîkum. Seyda dibêjît Elhamdulillah ez îbadetê sunnet dikem belê dilê min ê pê xweş nîne û daîm dibêjim kî dibêjît Xwedê dê ji min qebîl ket yan belkî gelekê mosî tê de hebin yan belkî ji ber xirabiyekê ji ber xirabiyekê te hemî biçît û çi neyê te qebîl kirin yan Xwedê bi rehm û yan Xwedê bi rehme û çêdibît Êkî gelek xirabî kiribin serokarekî biçik biçît biheştê û tu ne. Ez her dikem bes dilê min bû ne aram e. Wallah alem kurtiya babetî îbadeta diket û hizir diket îbadetê dibêj wê nayêdan qebîl kirin seyda. Bo min gelek wazih e ku ev e weswas e. Û weswas muşkileka hizra ye dubare dibin hizrê ne bi mirovî hindî mirov cewab ded jî her dubare dibin hindî mirov cewab ded her dubare dibin. Lew cewabdana min jî muşkila wê hel nabît ev vê bi xwe lê bigerît mesela cewabdan mesela helkirina muşkila weswasê. Li dev seydayekê muxtas taybetmend di vê meselê de. Asıl da bira îbadet mirovî mirtah dike ne mirovî ne mirtah dike. Yê suneta bike dilî mirtahtir lê tê ne ne mirtah lê tê. Heke çi hat îbadet kir ev xeme bû çê bû ev e kes wisa îbadetî naket û Xwedê ya gotî ela bi zikrîllahi tatmainnul qulub. Lew ev hizra henî ne ya te ye ya nefsa te ye tu pîte pê nakey û dê îbadetê xwe key û bû me heger ev hizra her îzaca te dikin berdewam tu dê bi xwe sehkê îlaca weswasê wallahu alem. Barakallahu fikum. Seyda dibêjît erê eger daxwazkerê zanînê evê taleba ilmî diket yê dîr bî ji mamosteyê ehlê sunnetê ku li ber destê wan a fêr bît erê çawa dest pê biket û aya Quran pêştir e û yan zanistê fermûdê? Eger yê dîr bîtin seydo ya baştir ew mesela tiştet akademiyekê de tiştekê wisa da ku tê de hazir bîte dersa de. Eger neşêtin akademiyê de beşdar bîtin cedwelekî bi xwe dev seydayekî zîrek danîtin hindek dersê hazir yani mesela niyet YouTube'î yê ku hazir bila ku xwe bide tê li dîv biçît. Quran ewlatir yani hadîsê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem من kitêba Xwedê ewlatir hemî tişta kes neşê rabî tişta berî kitêba Xwedê bixît. Bes mesela ke wek ilm ka dê kîşkê dest pê ket kîşkê ji ber ket kîşkê ji ber naket ew eger hat û kesek muehel bû bû vê çendê ew bi xwe dê zanît. Yani eger hat û metnêt ewilî xwendin û ilmî de şara zaba ew bi xwe dê zanît ka dê bi xwe Quranê temam ket yan jî dest avête hedîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Barakallahu fikum. Seyda dibêjît mirov kitêba çawa bixînît menheciyet xwendina kitêba da bo taliba çi ye? Xas kitêbê mutolata û muhemî bi êk şekl têne xwendin yan her beşek û tiştek bi şeklekî tête xwendin? Ev xwe xwendina elî menheciyeta xwe xas sahib û kitêbê mutewal û kitêbê dijî. Ew menheciyeta dê çawa bît dî fî talebeyt mînît û hedefayî ka wî divêt bibîte feqîh, wî divêt bibîte eqîde şareza bît, wî divêt bibîte esolî, wî divêt bibîte mufessir, wî divêt her hindek kitêba menheciyetê xwe xasê heyîn. Eneşim çi tişt am dem lew dibêjim dîsa ew talebe lazim e bi xwe bêtin dîv çî dîv hedefa xwe û dîv eqliyet û wergirtina xwe zîrekiya xwe dê mirov menheciyetekê bo danî. Bes her çawa bît bi menheciyet nîne ew şûl. Çikî bi menheciyet şûl rêvenan çîtin îcarî mesela taleba ilmî de. Rast e Seyda. Barakallahu fikum. Seyda dibêjît durist e mirov xîmarê bo sîko cihê biyanî biketê yanî bo wan cihat ketê bes bo malê ne û em xwe em xwe jî li gundekê xiriyên êkin biyanî di nav me de nînin vêca durist e ez di nav gundî de meselen gel hindê ku hicabeka şer'iya kamil ya li ber min bes bo di nav gundî de el esas nîqabê nekemê xîmarê. Eve dê dumayîk pisyar bît ez bersivê dem biborim jî bes wextê min yanî temam bûye ser ve çûm min de şolê dît piştî ingê heyn lewa wextê ser ve çû jî xwedê bes ser xatira Seyde Mêran û hewe min heta vê rêyna vêca ez î'tîzar dixwazim yanî musbiqen xwedê ji we razî bît. Seyda bilî vê pisyarê duê diyê di mayî bi tenê eger te mecal hebît dê gelek baş bît eger ne jî em nîzaca te nakeyn. İnşallah Rabbil Alemin harîkar bî. Seyda sebaret vê xişkê xişkan bikê yanî mesela niyaz şerîetî de niyaz ku mirov mesela niqabê li def neketê her ew nît ku mirov der sûkê li def neketê yanî biraya babe mame xale û ev tenê ne ema xeyrî wana pismam û kurmet û kurmam û nizanim zalamê xaletê û zalamê metê û nizanim çi ev hemî çênabîtin mirov niqabê li def bêxîtin lew bila niqabê biketê bû û dînê wê çêtir e inşallah û sitirtir e xwe teala parêz ya Rabbî yê dî çi bûn seyda? Dê te parêz seyda du pisyarê dî jî ne inşallah ger Da pa ev du ev tenê man. Barakallahu fikum. Seyda bêjît gelek tekîda lê kirî ku ev ê pisyarê Seyda bike bêjît gelek bo min giring e. Şîb Seyda çawa mirov tirsê li dev xwe nehêlît ji bilî ku bi tenê ji Xwedê bitirsît. Tirs mesela tirsê mewzu'ê gelek gelekê berfireh e. Berfirehiya wê tundî de ku tirs gelek new in û gelek gelek şikla derdikevît. Di çawa şim tirsil dev xwe nehêlim, tu tirsil dev xwe nehêlî tu namînî mirov. Yani vê tirs hebît. Aslan yani ew çi tişta wel me diket em xwe ji xirabiya parêzîn tirs e. Ew çi tişta wel me diket em bonî da nekevîn tirs e. Ew çi tişta wel me diket sare li me nede em saetîne vî rexê şer'î vî rexê şer'î tirs e şindî ku sare li te bidet. Yani tirs nemînît ev e tu nemayî mirov. Vê tirs hebît. Bes ew tirse lazime ya çawa bît? Lazime ya munezama tabiî bîtin ku heyata te bo te parêzît, ne heyata te bo te nexweş ket, nehêlî tu biçe çi erde û nehêlî tu çi vexwî û bixwî û derkevî û rînî û rabî ne ne. Ev tirsa tabiî divêt hebît. Heke dihête mesela tirsa dînî ewa Rabbil Alemîn behs ket. Ew mewzuê wê berfirehî min kitaba tewhîd de ya behs kirî. Bes ema tirsa dî eger îşkal digel tirsa dî hebin ew mewzuê wê cuda rastî. Belê Seyda Xwedê te parêzît barakallahu fîkum. Seyda dibêjît pisyara axîrê bijît ez ya talaba ilmî dikem belê gelek tişta neşê me nefsa xwe vêca ez çi bikem ku yanî wextê xwe rêk bêxim û bara pitir dînî ve bême girêdan. Sehke ewilî mirov mirov dê nefsa xwe muşkiliyet wê hel ket paş dê ilmî xînît rastî jî wisa bes muşkileke dirist. Cewabeke hosa hel nabît, rîsaleke hel nabît. Pisyara seydayekê şarazayê muxtaskê di va mesela de. Da bizanî muşkilê nefsa te çi ne, aloziyê te çi ne, ew tiştê bine erqele çi ne, da bo te wan tişta raket. Da bişêt mesela berdewamiyê nîşa te bide, da bişêt mesela ew muşkilê te heyî gel xwe girtinê, gel seytarê ser nefsa xwe ka çi ne. Da xwe pey dikin. Ema cewabê to sa muşkile û eglebê cewabê min bû pisyara bû melumat yani da nebêjin ev vê meselê de eglebê cewabê min bû cewabdana pisyara xirt wisa ne. Ez bi kurtî cewab pisyara nadem îlla. Yani derheqê derkevin çikî ez sizer dikem ku êk ji mişkîlê ji bersivê tindek seyda çibûn Xwedê hemiya parêzît. Ha ev ye wextê cewabê kurt bi hunde pisyara deng ku gelek gelek mefahîmê dibin vehîn. Îşkal bo taleba çi dibin. Lewa dibijim îla bi xas biçim bi xwe pisyar kin.